Hello, everyone. Tov zorqv yietv gorx-youz dorh muoz. Ziangh hoc ih hnoi nor jiex 12 norm aqv. Ih ndorm nor yie duqv buangh hungh diex. Zien nor yiem yie buangh tổng thống nor maaih duqv norm ziangh hoc hnangv. No, we were originally supposed to meet for 1 hour. Mv baac nor, hungh diex bun yie ziangh maengx ziangh hoc. Yie mbuo aengx zuqc aengx gapv jienv. Gorx-youz dorh muoz nor hiuv yie zoux haaix nyungc nyei fai? Yiem yie nor kamv mbatv hungh diex. Hungh diex nor butv hungh diex yiem Malawi, yiem norm guoqv nor jomc. Laaix Ziouv nyei sienx fim dorh guoqv nor za'gengh longx haic. Yiem yie naaic yaac oix zuqc nor borng hungh diex, bun Malawi nyei guoqv nor longx. Hungh diex nor yaac a'hneiv. Laengz bun yie mbuo nor maaih ziangh hoc nor borng. Yie nor duqv buangh 30 dauh tổng thống. Mv baac, mv baac, mv baac nor yie duqv buangh dauh tổng thống dauh nzunc nor. Yie mbuo gorngv gouv yiem taux Ging-Sou gu'nyuoz, longc Ziouv nyei hnyouv. Yie oix mv deix sic nor aengx gunv mingh. Gorx-youz dorh muoz mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo nyei ziangh nyei maengc nor maaih ndiev hnoi nor longx. Gorx-youz dorh muoz nor oix zuqc zuov manc-manc. Ziouv nor ceix en bun meih mbuo. Ih ndorm nor yie duqv gorngv waac caux hungh diex gorngv taux naaiv haaix nor nor guangc duqv zuiz. Ih hnoi nor yie yaac gorngv taux laaic diuh jauv nor bun meih mbuo doic nor muangx. Yiem yie nor yaac zuqc kouv yiem taux zien zaeng. Yiem nyei maa nor yaac geh seix. Nyei die nor yaac mingh borng quân đội. Yiem nyei gorx nor yaac mingh zoux yietc dauh lingc nor yiem cuotv mingh mborqv jaax. Dongh norm ziangh hoc nor yie hnyouv sie. Zien nor yiem yie nor yaac mv duqv nyanc haaix nyungc. Yiem yie nor ba'laqc hnyouv cie sung mingh. Fai nor nyanc liemh miev fai nyanc haaix nyungc nor nyanc duqv wuov. Yiem nor ziangh hoc yie 15, 16 hnyangx. Yiem yie 17 hnyangx, 18 hnyangx, 19 hnyangx. Yiem norm ziangh hoc nor, yie nimc ga'naaiv nor camv jiu yie nyei doic. Dongh laaic nor aac maaih saanx nor zuoqc. Yie jiu yie nyei doic nor mingh taux lorz baeng daaih nyanc. Yaac nimc nyei i ndoih, nimc biouv. Yiem yie nor aac maaih zuiz nyei mienh hnangv laaic. Yiem yie nor gunv gorngv taux Ziouv nor, Ziouv nor zuqc guangc yie nyei zuiz. Yiem yie nor hnamv nor, yiem yie nor oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Dongh norm ziangh hoc nor yie oix nor guangc nzengc yie nyei zuiz. Yiem yie nyei zuiz nor a'kauv camv nor mba'biei. Yiem yie nyei zuiz nor a'camv nor yiem m'nqorngv taux zaux. Zoux hnangv haaix nor yie nor guangc duqv njiec yie nyei zuiz? Yie nor maaih zuiz camv. Yie nor ndortv deic nyuoqc. Ziouv aac, Ziouv meih nor oix zuqc guangc nzengc yie nyei zuiz. Yie gunv nyiemv gunv daux gaux, gunv nyiemv gunv daux gaux. Yiem norm ziangh hoc, yiem yie nor doqc Ging-Sou. Ging-Sou Tin Deic Douh, Cuotv I^yipv Sou, Lewi Sou, Saauv Mienh Sou, Nzamc Leiz-Latc, yiem Yo^su^waa. Yie gunv doqc, gunv doqc, gunv doqc aengx gunv doqc. Zien nor yie gunv doqc nor aac, yie nor buatc taux haaix nyungc? Yiem yie doqc Ging-Sou yiem Lewi Sou da'1 zaang, da'2 zaang, da'3 zaang. Yiem yie nor aac lorz taux da'4 zaang. Ziouv nor oix gorngv caux Mose. Gorngv caux Mose, oix zuqc zoux naaiv haaix nor nor buov zieqc. Zoux hnangv haaix nor nor buov zieqc nor bun Ziouv nor guangc nzengc meih nyei zuiz. Yiem naaiv nor gorngv taux Ziouv nor guangc nzengc meih nyei zuiz. Yiem naaiv nor maaih diuh jauv nor bun mbuo nor zipv duqv njoux. Gorx-youz dorh muoc, yiem yie nor jangx wuov liuz Ging-Sou, ngamv bieqc taux Lewi Sou nor, daauh nzunc nor njaaux leiz fin-saeng baamz zuiz. Yiem naaic nor porv mengh nor zoux naaiv haaix nor, mbuo nor oix zuqc zoux hnangv naaiv nor se zipv duqv njoux. Da'nyeic nzunc nor I^saa^laa^en Mienh nor baamz zuiz. Yiem naaic nor porv mengh nor gorngv naaiv nor guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Da'faam, zien nor naaic nor mienh zoux sic hlo nor baamz zuiz. Maaih diuh jauv nor oix duqv nor guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Laaix nor yaac mv longc jienv. Yiem yie nor doqc taux da'feix. Yiem naaic nor fiev naaiv haaix nor gorngv hnangv, haaix dauh yiem laangz gu'nyuoz dongh Ziouv hatc meih maiv dungx zoux nyei haaix diuc leiz ninh dorngc mi'aqv. Zoux naaiv haaix nor nor mbuo nor guangc nzengc mbuo nyei zuiz yiem gu'nyuoz nor fiev hnangv laaic. Naaiv nor mbuo nyei gouv. Guangc duqv mbuo nyei zuiz. Laaic nor duqv cuotv yiem Ging-Sou, Lewi Sou da'4 zaang, yiem 27 yiemc. Yie nor doqc nor longx. Se gorngv haaix dauh baeqc fingx Baamz dongh Ziouv hatc nyei maiv dungx zoux nyei haaix diuh leiz. Dongh Ziouv hatc maiv dungx zoux wuov deix. Ninh yietc hiuv duqv ninh baamz nyei zuiz. Oix zuqc dorh dauh maiv waaic fangx nyei yungh. Nongc zoux. Gie mangc yiem 29 yiemc. Orv, naaiv naaiv haaix diuh? Yiem naaiv gorngv oix zuqc dorh bun maan jienv ziouc fiqv zuiz. Yiem naaiv gorngv oix zuqc dorh bun maan jienv ziouc fiqv zuiz. Orv, weic haaix diuc nor oix zuqc fiqv zuiz? Yiem fin-saeng, faaux taux fin-saeng nor, oix nor maan jienv. Faaux nor zoux ziangx lauz nor se zuqc maan jienv. Yiem yungh nor faaux zoux fin-saeng fai nor ziangx lauz. Dongh laaic nor yie nor haiz aqc, weic haaix diuc nor duqv buang? Yungh nor yaac mv duqv zoux taux fin-saeng fai nor ziangx lauz. Weic haaix diuc nor zuqc muonh jienv daux gaux? Yiem yie nor mv hiuv ndorqc. Yiem yie naaiv doqc laaic Ging-Sou, yiem Tin Deic Douh taux Cuotv I^yipv. Weic haaix diuc nor? Yiem yie nor doqc liuz, maaih hnoi nor yie lorz duqv buatc. Yiem Ging-Sou Cuotv I^yipv 6 zaang 21 yiemc. Yiem laaic nor fiev taux Aalon nor maan jienv yungh daux gaux. Muonh jienv daux gaux bun taux I^saa^laa^en nyei mienh. An jienv ninh nyei m'nqorngv. Aamen. Mbuo nor baamz zuiz zeiz nyei fai? Laaix mbuo nyei zuiz nor, dauh yungh nor zuqc daic. Mv zeiz nor daic nor bình thường. Yiem mbuo nyei zuiz nor duqv jiex yiem dauh yungh. Laaic nor, maaih nor maan jienv daux gaux lorz hnangv laaic. Mbuo nor muonh jienv daux gaux hnangv laaic. Mbuo nyei zuiz nor duqv jiex yiem dauh yungh. Aamen. Aamen. Ih hitv nor mbuo nor zuiz-mienh fai nor yungh nor maaih zuiz. Zeiz nyei, yungh nor maaih zuiz aqv. Ih hitv nor mbuo nor zoux yungh aac, laengz dorngc meih. Yungh aac, meih nor tie nanv nyei zuiz, meih mingh mi'aqv. Liuz nor, maan jienv yungh nyei m'nqorngv. Yie mbuo nyei zuiz nor, yiem yie naaiv fai yiem wuov dauh yungh wuov? Maaih ziex dauh dau fai? Yiem laaic nor zuiz, laaic deix zuiz. Yiem yie naaiv fai jiex wuov dauh yungh nyei? Zeiz aqv. Yiem wuov dauh yungh wuov. Zuiz nor yiem dauh yungh wuov. Dauh yungh nor aqc tien nanv nyei zuiz. Dauh yungh nor zuqc daic weic mbuo nor zuqc daic dauh yungh. Ninh nyei zingh nyeic nor zuqc daic. Weic laaic nor yungh nor zuqc daic, daic weic mbuo nyei zuiz. Yiem mbuo nyei zuiz nor yaac duqv nzengc. Weic laaic nor mbuo nor zorqv yungh daaih nor zoux maan jienv. Weic laaic nor Ziouv nor daic weic mbuo nyei zuiz. Souv yiem Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv Yesu nor yungh Tin-Hungh nyei yungh dorn. Weic hnangv laaic Ziouv Yesu nor daaih taux lungh ndiev, cuotv seix yiem Yu^ndaa, yiem Mbetc^le^hem. Aamen. Gorx-youz dorh muoc nor aamen liuz, mv dungx nor nduqc i laanh hnangv. Duqv aqv. Weic laaic nor mbuo nyei zuiz duqv jiex yiem yungh. Hnangv laaic nor mbuo nor oix zuqc maan jienv yungh nyei nqorngv. Weic laaic zuiz mbuo nor baamz nor, zuiz nor jiex yiem yungh mi'aqv. Zeiz aqv, yiem yungh wuov. Gorngv zeiz yungh. Yie naaiv nor fin-saeng nor nouz aqv. Gorngv mbatc. Yungh. Zeiz aqv. Zuiz nor jiex yiem yungh mi'aqv. Zoux hnangv laaic aqv. Mbuo aengx jiex da'nyeic diuh gouv. Naaiv nor yietc diuh gouv nor longc jienv. Ging-Sou nor maaih siang-ngaengc waac, loz-ngaengc waac. Yiem Ging-Sou siang-ngaengc waac gorngv taux, yiem Ging-Sou Matv^taai Sou da'3 zaang 15 yiemc. Tov zuiz yiem 13 yiemc. Wuov zanc Ziouv Yesu yiem Gaa^li^le mingh Yo^ndaeng Ndaaih. Ziouv Yesu daaih taux gorngv jiu Yo^han, Yo^han aac, mbuo nor zuqc zoux jiu wuom nyei leiz. Yo^han nor gorngv, Weic haaix diuc nor mbuo nor zoux jiu wuom nyei leiz bun meih duqv? Yo^han nor mv zoux. Yesu nor gorngv, Ih hitv meih nor gunv zoux. Mbuo nor oix zuqc zoux. Weic laaic Yo^han nor zoux jiu wuom nyei leiz bun Yesu. Aamen. Zoux hnangv haaix nor? Yo^han goux Yesu nor bieqc wuom. Yo^han nor an jienv buoz, an jienv Ziouv Yesu nyei nqorngv. Dongh norm ziangh hoc nor, jiex wuom bun Ziouv Yesu. Laaix diuh nor gorngv haaix nor? Lungh ndiev nyei zuiz nor jiex yiem Ziouv Yesu mi'aqv. Mienh muoz-doic hiuv duqv nyei fai? Yo^han zoux jiex wuom nyei leiz bun Ziouv Yesu, zeiz nyei fai? Weic haaix diuc nor an maan jienv Ziouv Yesu nyei nqorngv? Yo^han zoux jiex wuom nyei leiz zoux jiex bun Ziouv Yesu. Aamen. Aamen. Yiem Ging-Sou nor maaih nitv jienv. Nqa'haav Yo^han Sou da'1 zaang 29 yiemc. Yiem laaic nor fiev naaiv nor. Da'nyeic hnoi Yo^han buatc Yesu hungx jienv ninh daaih ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Gorx-youz dorh muoc hiuv duqv nyei fai? Mbuo nyei zuiz nor mingh haaix aqv? Jiex Ziouv Yesu aqv. Aamen. Mbuo nyei zuiz, ziangh ndui mbuo nyei zuiz, duqv jiex yiem Ziouv Yesu wuov aqv. Aamen. Aamen. Yiem norm ziangh hoc nor, Yo^han gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Onani Mwana-nkhosa amene anachotsa tchimo la dziko lapansi. 그래서 우리 세상죄를 옮기기 위하여 요한은 예수님 머리에다가 안수를 하고 세례를 베푸는 Ndiev nyei zuiz zorqv jiex bun Ziouv Yesu. Yo^han nor an jienv Ziouv Yesu nyei m'nqorngv nor zoux jiex wuom nyei leiz. 요한은 요단강에서 회개의 세례를 베풀었어요. Yo^han nor yiem sông Yu^ndaeng zorqv mbuo nyei zuiz nor jiex bun Ziouv Yesu aqv. 예수님이 죄도 안 짓는데 회개해야 할 필요가 있어요? Hnangv laaic nor, mbuo nyei zuiz nor yiem Ziouv Yesu wuov aqv. Mbuo aengx zuqc nor nyiemc zuiz nyei fai? Weic haaix diuc nor Ziouv Yesu nor aengx zuqc jiex wuom nyei leiz? Ziouv Yesu nor zuqc dorh mbuo lungh ndiev nyei zuiz liuz nor zuqc jiex wuom nyei leiz. Kuti machimo a dziko lapansi aikidwe pamutu pake. 죄가 예수님께 다 건너갔습니다. Mbuo nyei zuiz 100 hnyangx nqa'haav nor yaac duqv jiex yiem Ziouv Yesu wuov aqv. 예수님께 건너갔습니다. Yiem deix zuiz nor jiex yiem Ziouv Yesu wuov aqv. Aamen. Gorx-youz nyei zuiz, gorx-youz nyei zuiz, dorh muoc nyei zuiz, ziangh guanh mienh nyei zuiz, Machimo anunso. 세상의 모든 죄가 lungh ndiev nyei zuiz, Machimo a dziko lonse. 예수님께로 건너갔습니다. Yesu wuov aqv. Anaikidwa pa Yesu. 그리고 그 이튿날 예수님이 오실 때에 Da'nyeic hnoi Yo^han buatc Yesu hungx jienv ninh daaih. 말했습니까? Yo^han nor gorngv haaix nyungc? 내 죄를 지고 가신 하나님의 어린 양이라 했어요. Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Mv zeiz. 누구 죄를 지고 갔죠? Zorqv haaix dauh nyei zuiz? Machimo a ndani? Lungh ndiev nyei zuiz, ndiev nyei zuiz, Ziouv Yesu nor zorqv mingh aqv. Anachotsa machimo a dziko lonse lapansi. Dongh ndaangc wuov deix mienh nyei zuiz, da'nyeic hnoi wuov deix zuiz, zuiz 100 hnyangx nqa'haav, 1000 hnyangx yaac nqa'haav. Liemh zungv zuiz nor jiex yiem Ziouv Yesu mi'aqv. Machimo onse anaikidwa pa Yesu. Lungh nor koi cuotv. Muangx haiz yiem wuov ngaengc lungh nor gorngv, Yie nyei dorn-hnamv. Yie nyei hnyouv nor nzueic. Ziouv Yesu daaih taux lungh ndiev, ei Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, dingh yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu duqv jiex wuom nyei leiz yiem Yo^han. Yiem lungh ndiev nyei zuiz nor jiex yiem Ziouv Yesu. Dorh mueic nyei zuiz, gorx-youz nyei zuiz, lungh ndiev nyei zuiz. Yiem naaiv nor Yo^han gorngv haaix nyungc? Mangc maah! Liemh zungv Maa^laa^wi nyei zuiz yiem Ziouv Yesu wuov mi'aqv. Gorngv naaic nyei fai? Gorngv nor lungh ndiev nyei zuiz. Yiem naaic nor maaih Maa^laa^wi, maaih nor Pataliwa, Zambia, Korea, Meiv, Canada. Lungh ndiev nyei zuiz. Ziouv Yesu nor dorh deix zuiz mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Yiem laaic, mbuo nyei zuiz nor duqv guangc nzengc. Aamen. Aamen. Yiem laaic, Ziouv Yesu nor nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz yietc liuz yiem ziepc nzaangc jaax. Saadaan nor nduov mbuo, Meih gorngv-baeqc zeiz nyei fai? Meih nimc ga'naaiv zeiz nyei fai? Meih baamz zuiz zeiz nyei fai? Meih nor njiec deic nyuoqc. Saadaan aac, meih nor mv dungx daaih gapv yie. Mv baac nor yie baamz zuiz hnangv naaic. Ziouv Yesu nor zorqv yie nyei zuiz mi'aqv. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov, yie nyei zuiz nor duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Yie nor cing-nzengc mi'aqv. Yie nor duqv cing-nzengc. Ziouv Tin-Hungh nor gorngv yie nor cing-nzengc. Haaix dauh? Mv zeiz nor yie gorngv caux dorc muoc nor dorc muoc duqv cing-nzengc. Mv zeiz nor yie gorngv caux gorx-youz nor meih duqv cing-nzengc. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc. Beqv beqv koi cuotv. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc. Buatc mi'aqv. Weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Yiem 23 yiemc gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Zeiz nyei fai? Mbuo mangc yiem 23 yiemc. Mbuo nor nzengc zuiz-mienh hnangv. Mbuo nor baamz zuiz. Mv baac yiem 23 yiemc nor maaih diuh nor mv maaih haaix diuh. Yiem 23 yiemc, mbuo nor baamz zuiz. Mv baac nor mv maaih mienh tengx zorqv mbuo nyei zuiz. Mbuo nor baamz zuiz. Mv maaih mienh nor daaih tengx zorqv mbuo nyei zuiz. Yie nor baamz zuiz, yie nor baamz zuiz. Ih hnoi nor caux naaiv nor guangc nzengc mbuo nyei zuiz yiem taux 24 yiemc. Ziouv Tin-Hungh nor cuotv. Aamen. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en. Kuyesedwa olungama kwaulere mwa chisomo chake. Longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx. Kudzera mchiombolo mwa Yesu Kristu kutifera. Ziouc bun meih Cha Mulungu. Caux ninh horpc hnyouv daaih. Caux ninh horpc hnyouv daaih. Lere mwa chisomo chake. Aamen. Naaiv nor kuv fienx. Mawu a Mulungu kapena uthenga wabwino. Yiem 23 yiemc ninh gorngv mouz laanh mienh zungv baamz zuiz. Yiem 24 yiemc nor, Ziouv Yesu nor daic nzaaux weic mbuo nyei zuiz. Hnangv laaic, Ziouv nor gorngv mbuo cing-nzengc. Mulungu akuti mwalungamitsidwa. Weic haaix diuc? Mbuo nor baamz zuiz. Tchimo koma. Ziouv Yesu nor ding yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu gorngv caux mbuo, gorx-youz nor duqv cing-nzengc aqv. Gorx-youz nor duqv cing-nzengc aqv. Haaix dauh gorngv? Zeiz fin-saeng Bakv gorngv nyei fai? Zeiz fin-saeng Gim? Zeiz hungh diex Malawi nyei fai? Haaix dauh? Haaix dauh? Ziouv Tin-Hungh nor gorngv mbuo nyei zuiz. Ziouv nor gorngv yiem kuv fienx, gorx-youz nor duqv cing-nzengc, gorx-youz nor duqv cing-nzengc, gorx-youz nor duqv baeqc baeqc aqv. Gorx-youz nyei zuiz nor duqv nzaaux nzengc aqv. Machimo ako ayetsedwa. Aamen. Mv zeiz norm fin-saeng Bakv gorngv hnangv laaic. Laaic nor Ziouv Tin-Hungh nor gorngv, Kwa Mulungu, Mfumu ya mafumu, amenenso ndi woweruza. Nena kuti ndinu olungama. Gorx-youz nor duqv cing-nzengc aqv. Gorx-youz nor duqv baeqc baeqc. Zuiz nor mv maaih aqv. Machimo ako atha. Yiem ziepc nzaangc jaax. Yiem Ging-Sou gorngv hnangv laaic, yie nor baamz zuiz. Yiem yie nor gorngv yie nor zuiz-mienh. Ziouv aac, Ziouv aac, yie nor baamz zuiz aqv. Tov Ziouv meih nor guangc nzengc yie nyei zuiz. Chonde Mulungu, chonde ndikhululukireni. Yie nor baamz zuiz. Yie nor hnamv nor yie zuiz-mienh. Ziouv Tin-Hungh nor gorngv, Ziouv Tin-Hungh gorngv, meih nor cing-nzengc. Meih nor duqv baeqc baeqc aqv. Meih nor duqv cing-nzengc. Ziouv gorngv mbuo cing-nzengc nor, mbuo nor cing-nzengc zeiz nyei fai? Mulungu ati mwayeretsedwa ndinu olungama, si choncho? Zeiz aqv. Mv zeiz nor fin-saeng baav laaic nor Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh nor gorngv mbuo nor cing-nzengc. Yie nor sienx faaux Tin-Hungh naaiv hnangv laaic nor. Gorngv hnangv laaic nor yie nor duqv cing-nzengc aqv. Yie nor buatc, yie nor gorngv-baeqc, yie nor nimc ga'naaiv, yie nor nimc ninh mbuo nyei guaa, mingh gaeqv ninh nyei biouv gorngv-baeqc. Yie nor baamz zuiz camv. Yiem yie nor gorngv caux Ziouv, Ziouv maaih nor guangc nzengc yie nyei zuiz. Ziouv maaih nor zungx jangx taux yie nyei zuiz. Ziouv oix zuqc guangc nzengc bun yie. Mv zeiz nor yie nor zuqc ndortv yietc deic nyuoqc aqv. Haaix zanc yie se mv naaic. Maaih hnoi yie doqc Ging-Sou. Yiem Ging-Sou nor gorngv taux haaix nyungc caux yie? Fin-saeng baav, fin-saeng baav, meih nor cing-nzengc mienh. Haa? Meih nor cing-nzengc mienh. Ziouv aac, zeiz naaic nyei fai? Ziouv aac, meih nor gorngv-baeqc nyei fai? Yie nor duqv cing-nzengc, yie nor cing-nzengc mienh, yie nor duqv cing-nzengc. Gauh camv nor hnangv mbuo hnamv nyei sic. Nor sienx Ziouv Tin-Hungh nyei doz, gauh camv nor mbuo hnamv nyei sic. Yie nyei nor baamz zuiz hnangv haaix mingh. Ziouv gorngv, Ziouv gorngv yie nor cing-nzengc, yie nor duqv cing-nzengc. 1962, 7 hlaax saeng-cietv, yiem yie nor hiuv naaiv haaix nor nor yie nyei zuiz nor duqv guangc nzengc. Yie nor sienx yiem Ging-Sou, yiem dongh laaic, Ziouv Tin-Hungh nor zoux gong yiem yie nyei ziangh maengc. Mbuo haaix diuc? Yiem yie nor maaih hnyouv caux Ziouv. Ziouv gorngv yie cing-nzengc. Yiem yie hnamv nor zuiz-mienh, laaic nor hnyouv ka'lengc jiu Ziouv. Meih nor zuqc ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Meih nor mv dungx zoux youh huotv. Meih nor njiec deic nyuoqc nduqc ganh mi'aqv. Yie nor mangc buatc yie nor zuiz-mienh. Ziouv gorngv yie nor cing-nzengc aqv. Yie nyei hnamv, yie nor sienx Ziouv nyei doz. Yie nor mangc buatc yie nor zuiz-mienh. Gorngv yie nor cing-nzengc. Mbuo nor zuqc dingc zuiz. Ga'nyiec mangc gaengh wuov dauh nor, longc jienv nyei fai? Kodi wosunga pakhomo ndi wofunikira kwambiri? Fai nor wuov dauh gorngv nor longc jienv? Zoona. Ziouv nor dingc mbuo nyei zuiz. Ziouv Tin-Hungh laaic gorngv fin-saeng baav, meih nor cing-nzengc mienh. Meih nyei zuiz nor duqv nzaaux nzengc aqv. Aamen. Dongh laaic nor yie mv sienx haaix nyungc aqv. Yie nor sienx yiem Ziouv nyei doz, yiem Ging-Sou. Yie nor sienx taux Ziouv nyei doz. Dongh laaic nor yie mingh jiu-baang, yie nor gorngv yie nor duqv cing-nzengc aqv. Bangc Su, meih nor zoux waaic sic camv hnangv laaic, meih nor gorngv-baeqc nimc ga'naaiv, zoux hnangv laaic aqv. Meih naaiv gorngv meih nor cing-nzengc mienh fai? Meih gorngv-baeqc. Mv baac yiem yie nimc ga'naaiv gorngv-baeqc. Ziouv gorngv yie nor cing-nzengc. Yiem laaic Ging-Sou fiev yiem haaix? Ziangh guanh nor zuiz-mienh. Yiem Ging-Sou. Mv maaih. Maaih. Mv maaih. Maaih. Bun yie mangc gaax. Yie nor lorz bun. Yiem Ging-Sou, Lomaa Sou da'3 zaang, 24 yiemc. Yiem naaic lorz fiev naaiv haaix nor? Baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx daaih. Aamen. Gorx-youz nor cing-nzengc. Yie se hnangv laaic. Yietc zungv mbuo nor hnangv laaic. Yietc zungv mbuo nor cing-nzengc. Bieqc mv pin sou yiem Ging-Sou, yie nor zuiz-mienh. Ziouv nor mv guangc mv diuh Ging-Sou. Mbuo nor zuqc sienx bieqc Ziouv nyei doz. Mangc faaux yie nor baamz zuiz, yie nor nimc ga'naaiv, yie nor gorngv-baeqc, mborqv jaax, yie nor doqc nyei mienh. Mv baac naaiv Ziouv nor gorngv yie nor cing-nzengc. Yie nor cing-nzengc. Yiem joux nor maaih haaix nyungc eix leiz? Meih nor zoux ga'zaqc nimc ga'naaiv gorngv-baeqc, meih nimc guaav gapv yie. Zeiz hnangv laaic. Yie aengx nimc guaav. Weic laaic nor meih nor zuiz-mienh mv zeiz nor cing-nzengc mienh. Zeiz aqv. Zeiz hnangv gorx meih gorngv laaic yie nor zuiz-mienh. Ziouv gorngv yie nor cing-nzengc aqv. Haaix naaiv nor maaih deix waac? Maaih. Mv maaih. Maaih. Mv maaih. Mv maaih. Meih koi cuotv daaih mangc gaax. Mangc gaax yiem 24 yiemc. Lomaa Sou da'3 zaang 24 yiemc. Ziouv gorngv mbuo nor cing-nzengc aqv. Naaiv mangc naaiv, mangc longx deix. Zien, yiem Ging-Sou nor gorngv mbuo nor cing-nzengc. Mbuo nor mangc longx. Yiem mbuo naaiv mbuo nyei Ging-Sou mv maaih diuh zeiz nyei fai? Mbuo lorz mangc gaax maaih fai mv maaih. Haaix dauh nor gorngv mv maaih, daaih taux naaiv yie bun 1000 ndo. Dorh Ging-Sou daaih taux naaiv, yie nor dorh bun 1000 ndo, bun 10000 ndo. Gunv taux naaiv, taux naaiv. Yie nor mv maaih nyaanh. Yie nor an biauv yiem nyei sou-mbuoqc. Gorx-youz dorh muoz, Ziouv nor korv-lienh mbuo. Ziouv nor mv bun mbuo nor ndortv deic nyuoqc. Hnangv laaic nor, Ziouv Tin-Hungh nor bun Ziouv Yesu njiec daaih. Ziouv Yesu daaih taux, njiec deic nyuoqc tiuv bun mbuo. Ziouv Yesu nor zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax aqv. Nqa'haav diuh nor Ziouv Yesu gorngv caux mbuo, Ziouv nor gorngv haaix nyungc? Nzoih zuqc naaiv loh. Aamen. Ziouv Yesu nor daaih nzaaux nzengc meih nyei zuiz nor dingh aqv. Gorngv nor nzoih zuqc naaiv loh. Dongh norm ziangh hoc mbuo nyei zuiz nor duqv nzaaux nzengc. Ziouv nor gorngv yiem Ging-Sou nor gorngv hnangv laaic. Haaix dauh nor mv sienx taux Ging-Sou nor gunv sienx mbuo nor, m'dauh nor aqc. Mbuo nor haih zuqc sienx bieqc Ging-Sou. Ziouv Yesu daaih taux naaiv guangc nzengc mbuo nyei zuiz, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, nzoih zuqc naaiv loh, liuz mi'aqv. Mbuo nyei zuiz nor duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Zuqc ziouh nor liuz mi'aqv. Mbuo nyei zuiz nor liuz. Ziouv nor mbuo baamz zuiz nor camv. Weic Ziouv Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz nor mbopv baeqc, bun mbuo nor cing-nzengc. Yie nor mingh yiem lungh ndiev, yiem tanv Ziouv nyei doz, Ziouv nor buatc taux zipv duqv Ziouv nyei en. Yie nor taux Baa^naa^we, I^saa^laa^en, mingh taux Kenya, taux Tanzania. Yie nor nqec nzaaux sic nor mingh yiem lungh ndiev, tanv Ziouv nyei doz. Yiem naaiv ih hitv mv gaengh maaih haaix dauh sienx nor, sienx bieqc Ging-Sou. Hnangv laaic nor mbuo nor, maaih norm hnyouv nor hnangv Ziouv. Ziouv nor zoux gong yiem taux mbuo nyei maengc. Yie nor sienx taux mbuo nyei ziangh maengc nor duqv en. Aamen.